أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб данделъи нилъее баракат щвеялъе сабаблъун гьабегиха. Цинги киназул гьаниб бахъаралдеги азар-азар бахинаги гьабун, азар-азар мунагьалги чурун, азар-азар лъикӀлъабиги хъван, ГӀарафалъа хӀажизаби гӀадин, мунагьалъ рацӀцӀалго тӀадруссун сабаблъун гьабеги. ХӀакъикъаталда гьаб, цинги Шамилил район абунигиха гьаб мухъ. Жиндир заманалда кутакаб гӀемер баракатги букӀараб, баракатал чагӀиги рахъараб, цинги гӀемер чагӀи пайдаги щвараб, гьедина район, гьедина ракь, гьедина улка буго гьаб. Иншаллагь, рахӀмат гьадиналъун букӀинин тӀаса инарин нилъер Аллагьасе кколги буго. АхӀив ХӀасан афанди, къуддасаллагьу сирругьу, МухӀаммад ГӀариф афанди, ХӀайбулла хӀажияв, довехун ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажияв, нилъер цӀар рикӀкӀинчӀони кинав гьанив тӀидив, кӀудияв, довехун ХӀамзат афанди, гӀурив ХӀусен МухӀаммад афанди. Гьал киналго гьал машайихзаби рахъараб район буго гьаб. Цинги гьединго гьале МухӀаммад, гьедин МухӀаммад хӀажиясги абуна гъоб, СагӀид афандиясги жинцаго абулаан, жиндир умумул гьаб Гьидрил ракьалъа рачӀараб гьарин абун. Гьединаб баракат бугеб район буго гьаб, иншаллагь рахӀман. Гьаб баракат гьадин нахъе хутӀизе кканани, нилъеца ГӀусман хӀажияс абухъе гьабизе кколеб хӀалтӀи буго гьаб нилъер бачӀунеб гӀелалда тӀад. Щайин гьаб 90 соналъ хӀукумат биххизанги, хӀукумат биххун хадусалги, гьаб, значит, гъоб заманалъул умумулха ригӀичӀо лъималазе букӀин кколеб тарбия кьезе. ХӀукуматги биххун, хӀукуматалъул хӀалтӀиги кодоса ун, магӀишат хадур рекерахъизе ккун, цинги биххи-хечараб заман букӀун, лъимал дагь кӀварачӀун хутӀун, гьадин гьоркьоб заман ана нилъер. Гьелцинги гьеб заманалъан пайдаги босун, вагьабияца гӀезегӀан нилъер гӀолохъаби рохьахъеги рачана, кӀкӀалахъеги рачана, гӀемер сахав-сахав чи гъоз мекъса ккезавун ракьулъ лъуна. Гъоб букӀанаха гъоб заманалда нилъер гӀелму кьезе, лъимал битӀараб нухалде куцазе тӀуритӀизе рес гьечӀолъиялъ, гъодин дагь мекъса ккезе ресал цӀикӀкӀун гъодин ккараб жо. ГьанчӀ Аллагьас нилъее нималъун кьун, цинги гьаб заманги гӀодобе биччана, мадрасаби, мажгитал, гӀалимзаби гӀемерлъана. Гьелъ жакъаги нилъеца гъоб цебе араб упущение, гьоркьоб араб пробел бацӀцӀине букӀине нилъеца лъимал цӀализаризе ккола. Щайгурелъул, речӀикӀасезул дурас унималъ нужеда рихьулатил ахал, нужер гьанирги гъоркь. Цинги киналъе гӀемер ахал ахихъабаз лъалеб жо буго, гьитӀинго вайтӀалъе тарбия кьунани, гьалъулъ лъугьуна гӀураб мехалъ пихъги кьолеб, пайдаги кьолеб, тӀагӀамаб гьуинаб пихъги бугеб гъветӀ. Бухъани гъоб, ракь бани гъоб, лъалъани, гъолъие хъулухъ гьабуни, гъолъ пайда кьола. А бокьухъе Аллагьас бижухъе тани гъоб, нилъеца щибниги хъулухъ гьабичӀун, заз хъарахъалдаги сверун, цинги аскӀос ун чиясул рекӀел бихъулеб, кверал бикӀанцӀизабулеб, хъарсунеб, гъодинаб пайдаги гьечӀо лъун гъветӀалъул. Гъодин нилъер лъималги, диналъул вацал, гьаб гьитӀинго куцан тӀад хӀалтӀун, гьезие исламияб тарбия кьун, гьезие цин нилъер умумул, цӀар рагӀарал умумул щалал гьезда бичӀчӀизабун, гьедин куцани, иншаллагь рахӀман, нилъер гьаб баракат тӀаса никиб унеб жеги цӀикӀкӀун щвезе буго. Гьелцинги бищунго кӀвар бугеб жоялдаса ккола нилъеда нилъер умумул кӀочонгутӀи. Щай, умумузул адаб-къадру, къимат лъималаз жаниб лъезе ккола. Вагьабиязул бищун кӀудияб гъоз хӀалтӀизабулеб ярагъ букӀана, гьел цере рукӀарал имамзабиги, цере рукӀарал шайихзабиги, жидерго эбел-эменги, щибниги пайдаги гьечӀел, щибниги ургъел, лъе щибниги хайирги гьечӀел, цо рукӀарал хун арал чагӀилъун ккезари. Гъоб жо нилъеца лъималазе гьадинан гьитӀин къвасар тарбияги лъун, тарбияги кьун, гьал машайихзабазухъ бугеб рокьиги, тӀарикъаталъухъ бугеб рокьиги, устарзаби рокьиги лъечӀони, кӀудияв хосал лъезе кӀоларого. КӀудияб мехалъ, гъозулба нилъеца чӀобого тараб гьаб, свято место пусто не бывает, гӀурусацаги. Нилъеца чӀобого тараб гьаб гъозул устарзабазулдехун бугеб рокьи лъезе кколеб букӀараб бакӀалъ, рачӀун гьабица жидерго рокьулъул жаниб. Нилъер рахъ лъималцинги цо метр, гьадинца балагьиялде цоял рохьоре ун, цоял кӀалахъе ун, сесалде ракьулъун ратула. Гъоб лъимални къосин, цинги бетӀергьанасул хӀукму къадар букӀунаниги, щиб холда гьабилин къадар радизе ккеларищха? Жиб гъоб Хизри гӀалайгьиссаламасул, Муса гӀалайгьиссаламасул къисала жаниб, нилъеда лъалеб жо буго, Хизри гӀалайгьиссаламасул гьел берцин гьитӀинав васандулев вас кквезе ккун чӀван рехана. Расги гӀайиб гьечӀев васха. Гьанчи Мусацин гъолда инкар гьабун, я вацавила, щибниги гӀайиб гьечӀищ чӀванилан абулеб гъосде. Гъосинги гъосул гьаб бугьналги бахъун бихьизабулеб гъосда. Гъоб хъван бугоанила гьав чи вугин, вукӀин вугин кафурав чи, кидениги Аллагьасда божуларев. Гъос абулеб буго, гьав лъимадул эбел-эмен ругел лъикӀал чагӀи. Амма гьав вас квешав вилълъугьун, гьав квешав васас гьал эбел-эменги квешлъиялда рачине ругила. Гьекъи букӀана, гьедин рачин рес букӀана гъол. Гьелъ Аллагьас гьавги нахъе вачанила, гьасул валъас гьазие лъикӀал лъималги кьезе ругилин абуна гъос. Бихьулищ, лъикӀал эбел-эмен ругонигицин, лъимал квешлъараб мехалъ, эбел-эмен квешлъиялда цӀала гъоз. Гьелъ бихьулеб жо буго чанги росабалъ. Цин квешал чагӀи жидер росулъ рукӀиналъ, гьалги рахчун, гьалги ккун, гьазира гӀайиб беччачӀогун, гьазул рахъги цӀунун чӀолеб къайдалъ бихьула гьаб жо. Гъодин бегьулароха. Ще, цо чи квешлъиялда унев абун, нилъ киналго тӀаде рекъезе бегьилищ гъолда? Квешав чи квешав чи вуго, амма жамагӀаталъ, халкъалъ, гӀагарлъиялъ, гьудулзабаца гъов жо квешлъиялда квешлъинавичӀони, киналго квешлъиялда гӀакал чагӀи ккеларищ? Гьелъин, диналъул вацал, гьал гьанир рахъал киналниги машайихзабазул хӀурматаллъун Аллагьас нилъее кьеги, битӀараб нухалда тӀоритӀине кьеги нилъер лъималазеги. Гьанже дун гьитӀинав чи рокъов дида эмен ватана гӀадатияв бусурманчи. Халкъ росулъги цо хӀукуматалъул цинги гъой ГЭСалда хъараллъун хьвадулев, цинги гӀадатияв бусурманчи вукӀана гьев, цинги щибниги халкъалъ батӀияб тӀолъиги гьечӀев бихьизе. Амма гьесухъе гьев хӀакимчи вугинчӀониги, гьесухъе Дагъистаналда ругщинал хӀакимзаби рачӀана. О, бечедав чиги вугинчӀо. 90 гъурущ харжалъе бачӀуна гъосие хӀалтӀулев валъан гъо заманалда. А Дагъистаналда ругщинал бечедчи гъосухъе вачӀана. Гъов гъачагъ вугинчӀо, Дагъистаналда ругщинал гъачалги гъосухъе рачӀана. Гъов гӀалимчиги, гъос абун гьанже гӀалимчи гурин абун, ай, къватӀир цӀаларав, цинги дипломалги ругев доктор наука вугинчӀо, Дагъистаналда ругелги, къватӀир ругелги гӀалимзаби гъосухъе рачӀана. Гьанже гьаб жо БетӀергьанас хӀикмат гьечӀищха, СайфулгӀадияс къуддиса сирругьу, къуддиса сирругьу, гьаб магӀна бугеб жо хъвалеб буго гъос, Аллагьасде цо лагъ вокьараб мехалъ, жиндие мутӀигӀлъун, жиндие гӀибадат бацӀцӀад гьабун, жиндие тӀагӀат камил гьабун, лагъ вокьараб мехалъ, гьев чиги лъугьараб мехалъ, гӀадамал Аллагьасде ахӀиялъ агьлулъун, халкъалъе пайдаялъе, халкъ диналде ахӀизе агьлулъун лъугьараб мехалъ, Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гьайбат. Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гӀадамаца кӀодо гьави. БетӀергьанас лъолила гъоб. Гьев чи хан гьечӀониги, ханзаби гьесул кӀалдир рачӀунила. Гьев чи бечедав чи гьечӀониги, бечедчиги гьесухъ рачӀунила. Гьев чи гъачагъ гьечӀониги, гъачагъинаб рагӀи гъобе гьечӀо, нилъеца мисалалъ босун абулеб бугеб, элги гьесухъ хьвадулила. Гьалъ магӀна бугоха, БетӀергьанасде лагъ мутӀигӀлъани, гьав БетӀергьанас гьасда цогищин махлукъ мутӀигӀ гьабула. Дол рачӀарал хӀакимзабасанги, бечедчагӀасанги, гъачагъасанги, цогиясанги жиндиего дуниялалъул магӀишаталъе щибниги пайда босарав чи вугев эмен. Гъол гьагъал чагӀи Аллагьас рачӀунарун гъосухъе. Гьав жо букӀана карамат. Цо чи вачӀана даргиязул миллаталъул, цо гӀалимчи вачӀана гъосухъе. Гъос гъосие абуна, дудайила мун чи устар ватани, жинда карамат бихьизабейила дуца. Мун устар вукӀин хӀакъ гьабулеб, карамат бихьизабейила. Гъос абун цинги гъосде, жив вукӀанила вехь, жив вехь вугила, ачиязги гӀиялги вехь вугила жив. Дидаги лъаларев, дунги лъаларев. Мунад кӀудияв гӀалимчи жиндихъе вачӀин, гьеб гӀеларищ дуе караматлъун? Гъоцинги гьал машайихзаби хӀаяталда гъос щай халкъалъ кӀодо гьарулел? Гъос щай гъозухъе гъодинал чӀахӀиял-чӀахӀиял цо хӀакимзабиги гъоги рачӀунел? Щай гурелъул, гъоз Аллагь кӀодо гьавун. Лагъас Аллагь кӀодо гьавулани, Аллагьас лагъги кӀодо гьавула. Гъов кӀодо гьавураб мехалъ, гъов халкъалъ кӀодо гьавула. Муса гӀалайгьиссаламасдехун илбисалъулцин унго рокьи, илбисалъ рокьулев унго. Щайин абураб мехалъ, Аллагьас лъун буго гӀадамазул рекӀелъ Муса гӀалайгьиссалам вокьи. Гьелцинги, диналъул вацал, гьал машайихзаби нилъее рокьи гьебгӀан кӀудияб нилъее талихӀ я дуниялда гьечӀо, гьелъ нилъ ахираталъе хӀалги рачуна щинаб шаригӀат гьечӀогун. Аллагьас нужер гьаб ракьалъеги, гьаб улкаялъеги, жамагӀатазеги, гьединго Дагъистаналъеги гьал машайихзабазул баракат даимлъаги, цинги гьазул баракат щолеб хьвадизе, нилъее гьаз гӀалимзабаз бицараб гӀадинан, гьелда рекъон хьвадизе тавфикъ кьеги, гьединго дуниялда ахираталда даим гьариги. Амма СагӀид афанди вукӀа цогияв устарзаб цересун абун, гъоз нахъ тарал маъунзаби ругелъул, гъолъухъ шукруги гьабун, гъолъухъ Аллагьасе реццги гьабун, гъозда аскӀор чӀун, гъозул адаб ккун, гъозул нух цӀунун, гъол рокьун, гъозул адаб гьабун хьвадизе ккола, гьелъие тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.